Shalom den baala anga den sisa. Mi na baala Stefano. En tide mi kon fu paati pikinso bun nyunsu anga den baala anga den sisa. Mi na wan fu den baala fu 12 lo. I si? En tide tapu a blesi dei ya. I si? Tide na wan sabat dei. I si? Enke fa u sabi, da na a resi dei fu Gadu. Di Gadu be kaba meke ala sani. A meke ala sani 6 dei langa, hemel, goontapu anga ala sani. 6 dei langa, en tapu di fu seibin dei, ne a teke rostu. I si? En tide dei, a dei ape, yu sabi tide dei enke sataa. Ma a tuutuu nen fi en na sabat dei, di fu seibin dei. A tide mi kon fu kon taki abaa pikinso bun nyunsu anga den baala anga den sisa. I si? Kon fu kon taki abaa waarheid anga den baala anga den sisa. Somen sama, gaanse sama fu a goontapu ya sabi san a waarheid. I si, en ya sabi san waarheid e du. Bika somen fu den no lobi waarheid. Kon go luku san waarheid e du. Fu saide a belangrijk u sabi a waarheid. U go a ini a buku fu Johannes 8 vers 32. Na ape a sikiifi: En u sa sabi da waarheid, en da waarheid sa meki u kon fri. I si? Gadu taki u sa sabi a waarheid, en a waarheid sa meke u kon fri. I si, enke fa yu e luku goontapu de, i si taki a hii goontapu e daai tapu lei. Puur lei, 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 lei. Te go de ala den religie fu a goontapu ya na so lei. I si? A Beibel taki, a ini den lasti dei da furu falsi profeiti be o opo. I si? Da den kresten o denki taki da na den baala fu 12 lo di kon lasi, da na den e taki, a den na den falsi profeiti. Ma fa u kan sabi efu a sama ape na wan falsi profeiti? Fa u kan sabi efu a sama ape na a tuutuu wowtu fu Gadu ai paati gi den sama? I si? Da u o go a Deuteronomium 18 vers 21, go luku fa i kan sabi den falsi profeiti. I si? Bika a sikiifi taki na furu be o opo. I si? Ma a wowtu di wi enke den baala fu 12 lo e paati, te i luku lontu wi goontapu, da fuu sama ná e paati en. Ma a lei na fuu sama e paati en, enke kristendom bijvoorbeeld. Kristendom paati na a hii goontapu. I si? Ma den sama fu u ná e leisi a Beibel go luku efu na a waarheid de ape. We tide mi kon fu kon soi san na a waarheid. Deuteronomium 18 vers 21. En efu yu akisi yusrefi na ini yu ati taki: Fa wi sa sabi da wowtu disi Masra ben taki? I si? Fa u kan sabi efu a wowtu di mi e taki tide dei komoto fu Gadu? Fa u kan sabi? I si? Vers 22. Efu wan profeiti sa taki na ini da nen fu Masra, ma da sani no waka so, en da sani no pasa so, da a de wan sani di Masra no ben taki. Efu wan sama o kon taki abaa wowtu fu Gadu, ne a sani san a sama e taki ape no pasa enke fa Gadu be taki en. I si? Den man be taki goontapu be o kaba in 2000, anga disi, anga dati. A á pasa so. Pe Kristus taki no wan sama no sabi a dei anga a yuu. I si? En a lei ape komoto fu kristendom. I si? Dus sowan fasi yu o sabi efu na Gadu be taki a sani de, efu a wowtu de komoto fu Gadu. Mi o leisi go doo. Ma da profeiti ben taki dati fu soso, a fu soso, na wan leiman. I no mu biibi sowan profeiti of sowan leliman. I si, yu no musu frede hem, i no mu frede hem. Na wan lei toli ai gi i de. I si? Fa u o du sabi efu a wowtu be komoto fu Gadu? U go na Yesaya 8 vers 20. Kon u go luku fa i kan sabi den. I si, da tamaa te wan man o kon gi leli abaa wowtu fu Gadu, da yu o sabi efu a man de na tuu ai taki. I si, yu o sabi ala sani san sowan leliman e taki, a man bewijs en a Beibel. I si, en yuseefi mu meke ondoosuku. I si, a Beibel taki i mu du ondoosuku, i mu stuka a Beibel dei anga neti. Ma den Kresten anga den baala anga den sisa fu u di de a ini den difrenti religie, nái leisi a Beibel. I si, den poti den fitoow tapu pastor. A Beibel taki heli luu gi yu. Mi denki a sikiifi a ini Jeremia 17 vers 5. Heli luu gi den sama di e poti fitoow tapu libisama. I si, den sama fu u nái biibi a ini Gadu. Den e biibi a ini san den pastor e taki. I si, en Gadu o kii ala den sama ape. Na wan warning mi e gi yu. Eeye, Gadu e kii, a sikiifi. En mi o leisi en gi yu tu. So, mi de a ini Yesaya 8 vers 20. Fa i kan sabi wan falsi profeiti? Go na da wet nanga da kotoigi. A Beibel taki i mu go na a wet. Na a wet, i mu go suku a wet na den profeiti mofu. Anga den kotoigi, den kotoigi na san den profeiti be taki kaba, san sikiifi a ini Beibel buku. I si, i mu go a den wet, den sani di a sama mu leli. Efu den no taki nanga da wowtu disi, a de bikasi leti no de na den ini. I si, efu a leliman e kon leli i sani, ya a nái go na den wet, a nái leli den wet, a nái taigi i san sikiifi a ini Beibel buku, ai taigi i taki Oude Testament nái tel moo, disi nái tel moo, ma a man soi i pe a sikiifi. Leti á de a ini sowan sama ini. I si? Sowan sama na wan leiman, na wan falsi profeiti. I si? Ya mu luku taki, i sabi, bun nyunsu di u e paati ya na san be sikiifi. Sensi te a bigin san Gadu be gi den profeiti. San den pastor e leli u tide dei a ini den keliki, na san den slavenmeester gi u a ini saafu. En tide dei na u eigi baaka buba e preiki a leli ape gi den sama fu u. E koli u, e teke ala a moni fu u. E taigi u taki den wet nái tel moo, ma den e piki a tiende. Den lobi a moni pisi, i si. A Beibel e kai den gridi dagu, san nái sai den. I si. Den man ape a so fufuuman, giiliman, en Gadu o kii ala den. Efu den no daai den libi, mokisi anga yu san e waka a den baka. Gadu e kii. I nái biibi, mi de zeker taki i nái biibi. Gadu taki na en e kii, na en e gi libi. I si? Dus efu wan sama, u leisi a tekst baka, Yesaya 8 vers 20. Go na da wet nanga da kotoigi. Efu den no taki nanga da wowtu disi, a de bikasi leti no de na den ini. Leti no de a ini den pastor ya. Den pastor fu sondee mamanten keliki. Efu na Jehovah kotoigi, Volle Evangelie, Baptist of Zevende Dag. Winsi sowtu wan. Leti á de a ini den man ape. I no mu biibi den man ape. San Gadu taki, aliki na den pastor of na Gadu? I si, dati sikiifi a ini Handelingen 5 vers, denki Handelingen 5 vers 29. Aliki san sikiifi ya. Handelingen 5 vers 29. Da Petrus nanga den tra apostel ben piki taki, wi musu arki na Gadu moro leki libisuma. No leisi ete wan pasi. Eeye, a sikiifi a ini Handelingen 5 vers 29. Da Petrus nanga den tra apostel ben piki taki, wi musu arki na Gadu moro leki libisuma. I si? Dus na Gadu u mu aliki. A ná san mi taki, san mi fii. Daarom ala sani di mi o taki, mi o bewijs en a ini a Beibel. Mi man leisi en gi a ini a Beibel taki na so a de. I si? Ma efu a sama no man bewijs, a sama ape na wan leiman. Enke bijvoorbeeld, den man leli u a ini christendom taki Jezus, Moses, Adam anga Eva, anga ala den taa sama a ini a Beibel. Den leli u taki na so wetiman. Pe no wan peesi a sani di a sikiifi a ini a buku. Adam, Eva, Moses anga ala den profeiti, na so baakaman. I si, da ya, taa sama o taki da a belangrijk. A belangrijk, saide a belangrijk, bika a sikiifi. Efu a á be belangrijk, a á be o de a ini a buku. A sikiifi. I si, den man wani meki den taki baakaman na soso sani. I si, enke fa u de a ondoo tide dei. Wan sani pasa meke u de a ondoo tide dei. Taanga yesi. Unu na a pipel fu Gadu. I si, dati mi o taki a ini wan taa aflevering. Dus, i mu go na a wet anga den kotoigi. Wan leliman mu go na a wet anga den kotoigi. En efu a man nái taki enke fa a wowtu e taki, leti no de na ini sowan sama. I si? I si, en ya so a sikiifi a ini Handelingen taki u aliki na Gadu moo enke libisama. I mu aliki a Gadu moo enke libisama. I si? Da wo go na san na a wooko fu u di u kisi. A wooko di Gadu gi u na fu tyai en pipel kon gi en baka. I si? A pipel fu Israel. A folku fu Gadu di a ferkisi gi. A folku di a paamisi a hii goontapu, a kownukondee san e kon na fu a pipel fi en. I si? En dati na wi baakaman anga Ingi. Dati mi o bewijs ini wan taa video. I si? Kon u go leisi Yesaya 49 vers 6. U go leisi san na a wooko. I si, san Gadu gi u. Yesaya 49 vers 6. Wantu moo, Yesaya 49 vers 6. En a ben taki: A de wan pikin sani dati den mi dinari fu opo den famiri fu Jakob. I si? Gadu taki a wan pikin sani fu den en dinari. I si? Dus a sani ya enke wan hebi sani. I si? Fu den wan dinari fu opo da famiri fu Jakob. A famiri fu Jakob na Israel. I sabi taki a nen fu Jakob be kenki toon Israel tu. I si, Jakob, Israel, den 12 lo. A dati na a famiri fu Jakob. En dan den sama ape u mu kon wiki. Dati wani taki den sama ape e siibi. I si, den sama ape de a ini katibo te tide dei ete, den e siibi, den no sabi sama a den. Enke fa a sikiifi a ini Yesaya 1 vers. Want den sama ape no sabi sama a den. Sikiifi a ini Yesaya 1 vers 3. Da kaw sabi hen masra, en da buriki sabi da kooi fu hen masra. Ma Israel no sabi, mi pipel no prakseri. Israel no sabi sama a den. Baakaman, Ingi, u baka pikin saafu. U no sabi sama a unu. Ala den nen di den man e kai u, busikondee, Ingi. Den nen ape na bijnaam san den man gi u. Ma a tuutuu nen seefi na Israel. I si, a pipel fu Gadu. I si? Dus a de wan pikin sani fu opo da famii fu Jakob. Want a dati na a wooko san Gadu du. No go baka a Yesaya 49 vers 6. En a be taki, a de wan pikin sani dati yu sa de mi dinari fu opo da famiri fu Jakob, en fu tyari da suma kon baka di si tan abra fu Israel. I si, u mu tyai Israel kon gi Gadu baka. Ma wat efu i no sabi suma na a pipel fu Israel? I si, want san, den man taigi u taki na den wetiman di de a Israel ape, di e kai denseefi Dyu, di u sabi enke den Joden tide dei, te i go a sikoo, den man e leli u taki a den wetiman di de a Israel ape. Den e taigi taki na den man de na den Dyu. A Beibel ná e taki a sani de. A Beibel ná e taki a sani de. Kon u go leisi Openbaring 2 vers 9, kon u luku efu na den man ape na den Dyu fu a Beibel. Go anga mi na Openbaring 2 vers 9. Teke i pen anga i pampila, da yu e sikiifi. Openbaring 2 vers 9. A sikiifi ya taki: Mi sabi yu wroko nanga yu pina nanga yu mofina libi. Gadu taki a sabi u wooko, a sabi fa u e pina, a sabi u mofina. I si, te i luku lontu i goontapu, sama e pina moo ala den taa nasi? Na wi baakaman anga den Ingi, u baka pikin fu saafu. Gadu taki a sabi u wooko, a sabi u mofina anga fa u e pina. Ma yu de gudu. I si, ne a piki taki ma yu de gudu. Dati wani taki a kownukondee san e kon, na unu o tii en. Efu i daai kon baka a Gadu, a o tii en ete, den wan di daai kon baka a Gadu, en holi den wet fi en. Si, ma efu i no daai kon baka, i wani tan go doo, na sondee man de keliki san ná e kon foo a ini a Beibel, sondee man de keliki na puur satanist sani. Mi e taigi en enke fa a de, na wan wasikoi mi e gi yu. Gadu o kii, a o figi ala den sama ape puu. Di e go a sondee man de go keliki, go e dini wetiman Yesus. Go e taki tongentaal, shada ba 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 ba, rommel. Den sani de ná e kon foo a ini a Beibel. Den sani ape na puur wickedness. I si? Ya so a sikiifi. Mi sabi yu wroko nanga yu pina, nanga yu mofu na libi, ma yu de gudu. Ma mi sabi fa den suma kosi Gadu, disi taki dati den de Dyu. Wantu sama den e kosi Gadu, en den man e taki dati den na den Dyu. Ma san a buku taki? Ma toku den no de Dyu, ma den de fu da Dyu keliki fu Satan. Den sama di e kai denseefi Dyu tide dei, di u sabi enke den Dyu, di den man leli u a sikoo, den sama di de a Israel tide dei, den wetiman. Den na fu a Dyu keliki fu Satan. Den man ape na pure wickedness, na den man ape e contrôle a hii goontapu. I si? Den man ape a ná den Dyu fu a Beibel. Den Dyu fu a Beibel na unu baakaman, den Dyu di a ini katibo te anga a dei fu tide ete. Nownow na den man ape e rule. Ma te a tafaa o daai, na unu o tii a hii goontapu. Te Kristus o kon baka, a manpikin fu Gadu di a goontapu e kai Yesus, Yesus. En tuutuu nen na Yeshaya. I si, wi ferlusuman. Wan baakaman enke mi anga i, e a sikiifi. Bewijs a ini wan taa aflevering. I si? Gadu, mi o leisi a tekst baka. Mi sabi yu wroko nanga, Openbaring 2 vers 9. Mi sabi yu wroko nanga yu pina, nanga yu mofu na libi, ma yu de gudu. Ma mi sabi fa den suma disi kosi Gadu, taki dati den de Dyu, ma toku den no de Dyu, ma den de Dyu fu da Dyu keliki fu Satan. Den man ape a ná den pikin fu Israel. Den man ape na den heiden, na den Romeinen di be e pina u. I si, en na den man ape na den saafu masaa fu u, di gi u christendom a ini saafu. Dus a leli di den man gi a ini saafu nái kon foro a ini a Beibel. I si? A leli di den man gi ape na fu tan poti yu a ondoo, oli yu a ondoo. Want den man sabi taki a di i booko den wet fu Gadu, ne i go a ini saafu. Ne den man fende ferlusu, dati wani taki den man rise up kon a i tapu. I si? Da efu den man kon taigi i a tuu tide baka, te den man o taigi i a tuu, dati wani taki den man o saka, na yu o rise up. Da i denki den man o taigi i a tuu? Go denki a toli luku. Mi sabi taki toku so i ná o beibi. I wani unite ala sama kon na a wan. Ma yu á wani unite iseefi kon na a wan, yu enke baakaman. I si, anga den Ingi. I si? Openbaring 3 vers 9. Luku, mi sa meki den suma fu da Dyu keliki fu Satan, disi taki dati den de Dyu, ma den no de Dyu, ma den meki lei, den man na lei, den man e lei. Den man e lei taki Moses, Kristus anga ala den sama a ini a Beibel a wetiman. Den man e lei taki a Oude Testament nái tel moo. Den man e lei taki a wet fu Gadu nái tel moo. I si? Na so lei den man e lei, den man e lei taki den na a pipel fu Gadu. I si? Luku, mi sa dwengi den fu kon aanbegi na fesi fu yu futu. En fu den sa sabi dati mi ben lobi yu. Gadu lobi yu enke baakaman anga Ingi, u bakapikin fu saafu. Gadu lobi yu, na yu a ferkisi. San Gadu taki ya so a ini, kon go leisi a ini Deuteronomium. Deuteronomium 14 vers 2. San Gadu taki ya so, Gadu ferkisi en pipel. I si? Yu á sa sikiifi taki, sorry. Deuteronomium 14 vers 2. Bikasi yu de wan santa pipel gi Masra yu Gadu. Gadu taki yu enke baakaman anga Ingi, a pipel fu Gadu, yu de wan santa pipel. Santa wani taki apart. I si, Gadu poti apart, santa. I si, bikasi yu de wan santa pipel gi Masra yu Gadu. En Masra be ferkisi yu fu de wan spesrutu pipel gi hemsrefi moro leki ala den folku fu grontapu. Gadu taki a ferkisi yu fu de wan speciaal folku gi hemseefi moo enke ala den taa nasi fu goontapu. Disi sani na wan 50-50. Gadu taki u de boven ala den taa nasi. Ma te i luku wereldwijd, nontu a hii goontapu, da yu e si taki u de te a ondoo. Fa a du kon? San pasa meke u de te a ondoo tide dei? San pasa meke ala den ogii fu a goontapu e kon e miti u? Te u e taki abaa siki, ne baakaman, Ingi, nummer 1. U e taki abaa dede, taa nasi e kii u, verdwaal. U e taki abaa pina, a unu e teke nummer 1. Fa a du kon so? I si? Fa a du kon so? Dati, mi o taki abaa dati a ini wan taa video. I si? Mi o bali odi, te wan taa leisi baka. Stay tuned gi moo bun nyunsu. Shalom.